Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк сэтиэҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, үүммүт үтүө күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-сиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ бүгүҥҥү таһаарыыта үлэтин саҕалыыр уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабын. Халандаары арыйбыппыт бүгүн балаҕан ыйын 12 күнэ, нэдиэлэ күнэ чэбдик чэппиэр. Бүгүҥҥү кэрэ күн Санаа хоту ааһарыгар бука бары күүспүтүн ууруохха, сарсыардаттан үчүгэй настарыанньалаах буолуохха. Кыаллар сатанар буоллаҕына, биир чаас устатыгар биһиги биэрибитин кытта бииргэ буолуҥ. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 6 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 12 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин улуустарыгар 8-11, соҕуруу улуустарга биир түөрт, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6-12, Өлүөнэ алын тардыытынан 6-11, арҕаа улуустарга 5-11, Халымандиир улуустарыгар 6-13, Дьааҥыга 3-11, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 5, күнүһүн 8 кыраадыс сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 6 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 11 итиэннэ 13 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө суруктаах буоллун. Өссө төгүл бука барыгытыгар бигэ туругу баҕарабын. Бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Күһүн буолан халлаан тыалларан дьон тумуулуур тымныйар. Ол иһин Дьокуускай куораттарын оскуолаларыгар үөрэхтэн тохтоппокко эрэ быһыыны биэрэллэр. Ол иннинэ төрөппүт көҥүллүүр суругун ылаллар уонна быраас үөрэнээччи доруобуйатын бэрэбиэркэлиир. Хөтөллүбэт ылдьабатах буоллаҕына быһыыны туруораллар, оччоҕуна кини дьаҥҥа хаптарбат эбэтэр вирус сыһыннаҕына улаханнык мөлтөөбөт. Онтон грипптэн харыстыыр быһыыны олорор сиртэн чугас баар поликлиникалартан ылыахха сөп. Биһиги атырдьах ыйын бүтэһик күннэриттэн уже туруора сылдьабыт. Островского 2 иммунопрофилактикабыт отделениетыгар күн аайы вакцинация туруорабыт. Детсадка баран эрэр оҕолор үчүгэйдик ыллылар. Оскуолаҕа бу үөрэх дьаһаҕаламмытыгар бригаданан таххан үлэлии сылдьаллар. Онон төһөнөн элбэх оҕо прививка ылар даҕаны коллективнай иммунитет үчүгэй буолар. Коллективнай иммунитет үчүгэй буоллаҕына оҕолор ыарыйдахтарына даҕаны чэпчэкитик аһарыналлар. Дьокуускай хочуолунайдара оттулуннулар. Күн бүгүн төрдүнү сэбиэ күлэлээтэ сылааһы биэрэр 16 пуун холбонно. Бу күннэргэ 68 кварталга баар хочуолунайтан 39 оскуоланы уонна хас да уһуйааны сылыттылар. Ол эрээри бу түөлбэҕэ баар чааһынай дьиэ таһыгар турба тэстибитинэн элбэх квартиралаах биир дьиэҕэ уонна төрдөн аҕыс чааһынай тутууга өссө да сөрүүн. Ону сотору сылытыахтара, билигин хочуолунайга сменаннан түөрт киһи дьуһуурустубалыыр. Манна сэттэ хочуол баарыттан иккитин оттубуттар. Күһүҥҥү бэлэмнэниибит эрдэ аҕаламмыта, хойутаабакка материалбыт кэлбитэ. Подрядчылар бары по объему туохтарын хайаатылар, үлэлэрин оҥордулар. Тибилин буоллаҕына уже изоляционный үлэлэрэ бара турар. Онну буоллаҕына объектарбытын барытын хабан эрэбит. Бэйэбит энергорайоннарбыт, филиалларбыт үлэни барытын запускайдаатылар, котельнайдары, котельнайдары бары үлэлии тураллар. Насос барыта циркуляциялыыр, дьиэҕэ барытыгар сылаас бэриллэ турар. Тибилин управляющай компаниялар салгын таһара дьаллар, биир түттэн үлэ барыта оҥоһуллунна. Киин куоракка Семен Данилов уулуссатын быстах кэмҥэ сабыахтара. Онон хүрбэ бэһис уонна 35 нүөмэрдээх автобустар сырыылара уларыйыаҕа. Уулусса учаастагар кэлиини барыыны балаҕан ыйын 13 күнүгэр киэһэ 10 чаастан балаҕан ыйын 14 күнүн сарсыарда сэттэ чааһыгар диэри хааччахтыахтара. Канализация тоҕо баран суолга туох да буолбатын диэн итинник сырыыны айаны тохтотуохтара. Санаттахха, Петр Алексеев уулуссатын эмиэ бүгүҥҥэттэн 14 чыһылаҕа диэри сабыахтара. Бэрдьигэстээххэ бу күннэргэ харахха быраҕыллар кэрэ көстүүлээх миэстэ билиннэ. Киэн туттар биир дойдулаахтарыгар улуу ини-бии Семен Софрон Даниловтарга анаммыт сквери ситэрэн биэрэн, төрөөбүт бор алаастарын дьиэ эркинигэр дьүһүйдүлэр. Мурал Бэрдьигэстээх көхтөөх ыччатын туруорсуутунан оҥоһулунна. 35 квартиралаах социальнай дьиэ өрөмүөнүн кытта түбэһиннэрэн, 400-тэн тахса квадратнай метр иэннээх эркиҥҥэ уруһуй түһэрилиннэ. Нэдиэлэ устата Дьокуускай куораттан худуоһунньук, скульптор Анна Савина кэлэн уруһуйдаата. Сардаана сибэккилэрдээх хатыҥ чараҥнаах сайыҥҥы боролааһын кэрэ көстүүтүн дьүһүйүү олохтоохтор киэн сэҥээриилэрин ылла. Бу биһиги бас-көс дьоммут тумус туттар хуруйааччыларбыт төрөөбүт алаастара бу маннык мурал быһыытынан дьүһүллэн таххыбытыгар да биһиги нэһилиэк олохтоохторо улуус олохтоохторуттан үөрэ астына көрөбүт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Көмүс күһүн кэлэн, дьон-сэргэ хортуоскатын хостуу сылдьар. Онуоха быйыл үүнүү хайдаҕый? Биһиги биир идэлээхтэрбит Сунтаартан сурутан ылыллыбыт хортуоска бэккэ үүнэрин туһунан сүрдээх үчүгэй матырыйаал ыыттылар. Салгыы көрүөххэйиҥ. Көмүс күһүн тиийэн кэллэ. Ону кытта хортуоска хостооһуна. Элгээйи Бэрдьигэстээх сайылыгар таайым бу кэчигирэһэ ытар кып-кыһыл хортуоскалары хостоон үөрүүтэ үгүс. Элгээйигэ Бэрдьигэстээх күөл аатын сүгэр сайылыкка урукку кэмҥэ ферма үгүс ынаҕа көһөн тахсара. Билигин онно эҥкилэ суох үлэлээбит ыанньыксыттар, үлэһиттэр түөрт ыал буолан сайылыыллар. Максимовтар күһүн кэлэн тымныйан, сайылыктан кыстыкка киирбиттэрэ. Онтон бу күннэргэ сайылыктарыгар тахсан хортуоска хостооһун үлэтин ыыталлар. Ынахтарбытын ыыталаан ботто түүнээйибитин хомуйаары кэлэн олоробут. Постепенно то көһөн барабыт. Үс ынах ордорбуппут, үүт туттара түһээри. Төти бүгүн ороон оттолотон эрэллэр быһылаахпыт да. Работник курдук буолла дьэ. Максимовтар күһүн кэлэн тымныйан, сайылыктан кыстыкка хайысах киирбиттэрэ. Ол эрээри бу күннэргэ хортуоска хостоору аһылыктарыгар кэллилэр. Ыаллар хортуоскалара бөп-бөдөҥ кып-кыһыл. Бу кыыстара Дунника соҕурууттан Росток питомник саайтан сурутан ылбыт сиэмэтиттэн өлгөм үүнүү буолар. Былырыын били хурутан ылбыта да аҕыйах устуканы. Кыралар этэ, ону олоппутум оттон онтум үүммүтүн уурбутум, хиэмэҕэ уурбутум да быйыл үүммүт бу. Үрдээхтик. Быйыл аһара хуараары иһин бааста кыстыыр оппар бу. Үрдээх оттурга. Мин ытыамаах. Ол отуттан тахха түгэ оҥордубут. Үүнэ хайда үүннэ? Үүнээйбит аһара быйыл. Быйыл үрдээх үүннэ. Уонна тугэтиҥ баарса отон курааннаата да быйыл үөһэ томтор сирдэр үүммэтилэр уолбаны тохтоотубут ычча уу кытыыта үүнэн уонна былырыын оттум баар былырыын түөрдүөн тахха түгэх ол табаҕа турбутун тиэнним Ыаллар күннээх күнү былдьаһа хортуоска хостоонун субуотунньугун тэрийдилэр. Кинилэргэ чугастыы олорор эдьиийдэрэ Дуунньа кытта көмө буолар. Хостоон бүтэн бу бырааппар көмөлөһөн кэлэ сылдьабын. Хада үмүт быһылаа. Ынырык үчүгэйдик үммүт. Москва туон хиэмэтэ олох крупный баай буолар эбит. Эн хас куулуллуй? Мин уонча. Оҕолорго ыыттыҥ. Хайылыкка билигин Евдокия инкубаторынан таһаарталаабыт кууруссалара хаала сылдьаллар. Эмтээх ымыыттаах перепелка Элгээйигэ киирбит. Ымыыттыр кууруссалар диэн доминаннар эриэн уонна интэриэскэ диэн күөх өҥнөөх, бирюзовай өҥнөөх ымыыттаах ухейлюй диэн китайскай порода. Это маннык туох хараҥа хара уонна уҥуоҕа эмиэ хара диэн эбит. Хараҕайым барыта хап-хара уонна эти буккаас нууча кууруссата ити баар нууча кууруссата диэн туспа ааттаах бэйэтэ эмиэ ред туоҕара диэн. Сиэн уолаттар, кыргыттар сайын устата от оттоон, хотон көрсөн, үлэҕэ барытыгар бииргэлэр. Хортуоскаҕа икки сиэн уол көмө буолаллар. Уонтан тахха туох кээстиир быһах, аны оһороҕоругун улахан. Эһээҥэ бэйэҥ үлэһиппаа дьоннор да? Уонна хортуска хостуу дьаат. Ону кытта өссө туу көмөлөстүгүт. Хотон көмөлөстүбүт. Дьиэҕэ. Хотон утугунаҕыный? Ототтор биэхиин соһон биэрэн. Дьэ бу курдук тыа сирин ыала күнү былдьаһа үлэ үөһүгэр. Хата ити хурутуу хиэмэлэрин үүнээйитин өлгөмүн көрөн ымсыырдахпын. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова. Дьэ маны этин эрдэхтэрэ үлэ киһини киэргэтэр диэн үлэннэн дьоллонон көмүс күһүҥҥэ үктэмиппит тугун үчүгэйэй уонна биир күһүҥҥү күн сыалай кыһыны аһатар диэн дэлэҕэ эппэттэр онон дьэ маннык сылаас кэрэ күннэри баттаһа үлэлээн хамсаан хаалыаххайын күндү ыалдьыттар. Дьэ оттон биһиги салгыы баран иһэбит Елизавета Мигалкина биһиги Сахабыт сирин биир талааннаах поэта айбыт хоһоонун Александр Гоголев сүрдээх үчүгэйдик ис сүрэҕиттэн иэйэн-куойан туран ааҕарын бу түгэҥҥэ эһиэхэ анаан биэрэбит. Көмүс күһүн, баһаалыста. Кууста эмиэ тиийэн кэлэн, кура суостаах той күһүн. Ааста эмиэ аттыбынан аалай сарыал биир сайын. Алгыы, таптыы сайыһабын, аргыстаһа сатыыбын. Алааспыттан тахсан баран, аара суолга маныыбын. Кини саспыт чараҥнара, киистэлэрэ саһарбыт, көтөн ааспыт кырдалларын күөҕэ бэлиэр бараммыт. Аппын аара тохтотуоҕум, аргыый көрөн туруоҕум. Түөспэр түһэр сэбирдэҕи тутан ылан оттуоҕум. Алгыы, таптыы сайыһабын, аргыстаһа сатыыбын. Ааста эмиэ аттыбынан, аалай сарыал биир сайын. Талааннаах поэт Елизавета Мигалкина хоһоонун Александр Гоголев аахпытын сүрдээх иэйэн-куойан туран көрөн аастахпыт буоллун. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги аан ситимҥэ баар нүөмэрбитин санатыахпытын баҕарабыт. Бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Бэрт сотору кэминэн аһаҕас эпииргэ ааҕан иһитинэриэҕим. Кылгас угуйукка барабыт күндү көрөөччүлэрбит, биһигинниин бииргэ буолуҥ, ыраах тэйимэҥ. Саҕаламмыт саҥа күн саргыбытын салайыстын, өссө түгүөл үүммүт үтүө күнүнэн бука баргытыгар эҕэрдэ буолуохтун сарсыардааҥы саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыытын салгыы эһиэхэ анаан үлэлэтэбит. Аан ситимҥэ кэлбит истиҥ эҕэрдэни ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Чурапчыга олорор күндү тапталлаах ийэбитин, эбээбитин Иванова Светлана Степановнаны бүгүҥҥү үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, куруук үөрэ-көтө чэгиэн сылдьаргар санаабытын, сатаннын, баҕарбытыҥ барыта туолан истин. Күүскэ-күүскэ сыллыыбыт, эҕэрдэни кытта оҕолоруҥ, сиэннэриҥ диэн ситэрэллэр. Олус диэн үчүгэй эҕэрдэни аахтыбыт. Эһиги эмиэ маны курдук истиҥ илдьиттэргитин биһиги аан ситимҥэ баар нүөмэрбитигэр ыытыҥ. Бириэмэ быыс буллахпына ааҕан иһитинэриэҕим. Онтон биһиги салгыы баран иһэбит. Аҕа дойду улуу сэриитин оҕото, үлэ-тыыл бэтэрээнэ, Ленин уордьаннаах ыанньыксыт, Нөмүгү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Гаврильева Тамара Васильевна быйыл 90 сааһын томточчу туолла. Кини алаһа дьиэтигэр үөрүүтүн үллэстэ биһиги биир идэлээхтэрбит тиийэ сырыттылар, салгыы кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Тамара Васильевна 1934 сыллаахха күн сирин көрбүтэ, оҕо эрдэҕиттэн төгүрүк тулаайах хаалан абаҕатыгар иитиллибит. Аҕа дойду Улуу сэриитин оҕото буолан аас-туор, аччыктааһын кэмин бэҕэһээҥҥи күн курдук өйдүүр. Абаҕам дьаҕы үтүө санаалаах этэ. Дьабараны буһараҕыт иккиэн. Дьабараны буһарабын да сиэн кээһэллэр. Эммит сиэбэт этим суох. Сүүлэ иһэн хаалбыт дьоннор нэһиилэ хааман кэлээхтииллэр дии. Сэрии кэмигэр. Олуу хамаччы кыттыктаан ылан хаалбыт дьоннор. Сайан хааппат дьоннор кэлэллэр. Дьэ уонна аһаан сири үчүгэй булан бараллар. Тамара Васильевна оҕо эрдэҕиттэн холкуоска ыанньыксыттарга көмөлөһөн сүөһү үлэтигэр сыстан атын идэни баһылыырга таласпатаҕа даҕаны. Улаатан киһи хара буолуоҕуттан ньирэй көрөөччүннэн, ыанньыксытынан өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Ол туоһутунан кини наҕараадалара, уордьаннара буолаллар. Аҕыс сылларга биһиги Сибиир уонна Дальний Восток куоталаһыытыгар АПХ-лары барыларын кыайаммыт икки төгүл 1982 уонна 84 сыллар түмүктэринэн көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамяны кыайан турардаахпыт. Оннуттан сүүһүнэн киһи наҕараада тиксибитэ, олор истэригэр Тамара Васильевна эмиэ Ленин орденынан уонна Үлэ Кыһыл Знамя орденнарынан наҕараадаламмыта. Ытык кырдьаҕас олорон кэлбит олоҕо төһө да уустук буоллар, кини бэйэтин дьоллоох киһинэн ааҕынар. Кини дьоло, дьиэ кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Тамара Васильевна олоххо биир улахан ситиһиитэ алта оҕону төрөтөн, үөрэттэрэн, атахтарыгар туруоран, үтүө үлэһит дьон оҥортообута буоллаҕа. Оҕолоро бары ийэлэрин үтүө сүбэһит, саха дьахтарын муудараһын илдьэ сылдьар аанньал курдук көрөллөр. Олорору биһиэхэ оҕолорго улахан дьол. Уонна оттон биһигини алта оҕону бүөбэйдээн, бары үлэһит буолан, иитэн-такайан, опыт бөҕөтүн биһи киниттэн ылан, маамабытын айдьахха сөбүлүүбүт, убаастыыбыт уонна таптыыбыт. Биһи бииргэ төрөөбүт алтабыт, үс кыыс, үс уол. Үйэтин сааһын тухары ыарахан үлэни кыайа-хото туппут ытык кырдьаҕас олоҕун салҕыыр, ситиспэтэҕин ситиһэр, утумнуур кини оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ буолаллар. Кини кэлин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорон иис араас көрүҥүнэн дьарыктаммыта сахалыы олбохтору тигэттээбит. Тамара Васильевна үлэһит илиилэрэ икки үйэ туох баар үөрүүтүн, хомолтотун биллэхтэрэ. Ытык кырдьаҕас үлэ киһини киэргэтэр, үлэ киһини уһун үйэлиир диэн эрэллээх. Ахтылҕан диэн хоһоон сөп. Бу ыраах дойдуга олорон, ийэм сылаас тапталын курдаттыы сэрэйэн, Кинини ахтарым бэрдиттэн хараҕым уулара иэдэһим устун түстүлэр. Төһөлөөх мин туспар кыһаллан, ардыгар хомойон, ардыгар үөрэн, ийэм хараҕын ууларын ахсаанын айбыт айыы тойон таҥара эрэ билэр дии саныыбын. Ийэкээм, мин эйигин мин эйиэхэ сотору тиийиэҕим. Наһаа миигин кэтэһэн санааргыыр буолумаар. Миигин оҕо курдук санаама. Мин оҕо сааһым быдан ааспыта. Мин аны эйигин көрөр-истэр, кэмим кэлэн, тыыннааххын баттаһа, ытык иэскин толоро, иэспин толоро, эйигин таптыахпын, көрүөхпүн-истиэхпин, эн тула үөрүөхпүн-көтүөхпүн баҕардым. Ийэкээм, ийэкээм, ийэкээм барахсан диэн хоһоон. Аина Егорова, Аисиан Семенов, Николай Жарков, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Сэһэҥҥэ суруктаах хайаҕа урут-уруккуттан аан дойду үөскүөҕүттэн суруктар баар дииллэр. Ол туһунан билигин сиһилии кэпсиэхпит. Суруктаах хайа билиҥҥи Өлүөхүмэ улууһун Марха өрүһүгэр турар, хайа бэйэтэ таҥара дьиэтигэр майгынныыр диэн этэллэрэ. Суруктаах хайаны аан бастаан Андрей Савин диэн этнограф чинчийбитэ. Кини манна элбэх суругу, уруһуйу уонна сиэртибэлиир сири булбута. Оччотооҕу олохтоохтор этэллэринэн, суруктаах хайаҕа баар суруктары күүстээх иччи хаалларбыта. Ол иччи дьахтар эбэтэр байанай көстүүлээх этэ. Бу ытык хайа дьиҥнээх сааһын 1941 сыллаахха Алексей Окладников быһаарбыта. Манна 3500 кэриҥэ сыл анараа өттүгэр дьон суруйбута диэн этиллэр. Бу күннээҕи туругунан хайаҕа 117 былыргы сурук баар. Кинилэр суолталарын учуонайдар быһаара уонна чинчийэ сылдьаллар. Бүгүн эдэр табаһыттарбыт көс оскуолаттан ол эбэтэр ыстаадаттан төннөр күннэрэ. Биирдии киһи олоҕун тухары ырыаны кытта алтыһар. Билиҥҥи кэм оҕолор ханнык ырыаһыттары сөбүлээн истэллэрин билэҕит дуо? Ханнык ырыалары сөбүлээн истэҕиний? Мне нравятся песни Red Orange Country, Television So Far So Good. Я слушаю его такую песню, мне очень нравится. Ханнык ырыаны сөбүлээн истэҕиний? Ханнык ырыаны сөбүлээн истэҕиний? У меня зима в сердце. Ханнык ырыаны сөбүлээн истэҕиний? Мен арыыры сәч муэрээри туох туох омук ырыалары Маннык курдук, эһиги сөбүлээн истэр ырыһыттаргытын комментарийга суруйуҥ. Күндү оҕолор, төрөппүттэр, Саха Республикатын оҕо саас сылын дирекцията Николай Егорович Мординов Амма Аччыгый аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһата, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания гаджеппын көрүөххэ, эдэр кэрэспэдьиэннэр күрэхтэрин биллэрэр. Өскөтүн, эн төлөпүөҥҥэр видео устары сатыыр, медиа эйгэтигэр бэйэҕин холонон көрүөххүн баар буоллаххына, бу күрэх эйиэхэ ананар. Бастыҥ үлэлээх оҕолор Бэс Чагда оҕо сынньанар уонна чэбдигирэр киинигэр босхо путевка тутуохтара. Сүрүн бириис Якутия авиакомпанияттан Дьокуускай, Москва, Дьокуускай айан төлөбүрүгэр сертификат. Күрэх муус устар 27 күнүттэн алтынньы маҥнайгы күнүгэр дылы ыытыллар. Сиһилии күрэх балаһыанньатыгар билсиҥ. Күрэххэ кытын, бэйэҕин көрдөр! Ыаллыы олорор улаатан эрэр уол оҕолор уонна аҕалар уустук сыһыаннара. Ити тылы атлаатахпытына улгачтар куоракка барыа. Режиссер Дмитрий Давыдов. Ийэм оннугар эрбитим буолар. Чума саҥа киинэтэ. Киниэхэ этэҕин баар кытыктуора буруйдааҕым бул. Балаҕан ыйын 19 күнүттэн Саха сирин бары кинотеатрдарыгар. Биир ахата булуон батахта киниэхэ. Эркиһини эркиһи күндүйдихинада. Эппиттэри даҕаҕар. Чума үтүөнү мөлтөх курдук ылыныма. Дьэ, бэрт сотору кэминэн Сахабыт сирин бука бары улахан экраннарыгар Чума диэн ааттаах саҥа киинэ сүрэхтэнээри турар. Дмитрий Давыдов режиссердаах киинэ туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук, киинэ постпродакшн продюсера Яна Байгажаева уонна Чума киинэ сүрүн оруолун толорооччу Эрхан Слепцов. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттар. Үтүө сарсыардан. Дьэ, бастатан туран эҕэрдэлиибин. Киинэбит тахсан эрэринэн бу киэҥ экраҥҥа, киэҥ эйгэҕэ, дьон-сэргэ хараҕын далыгар бэрт сотору кэминэн тахсыаҕа. Төһө долгуйаҕытый дьэ? Эрхан холобура сүрүн оруолу толорбут киһи быһыытынан төһө долгуйаҕыт? Эс долгуйуу олох туох болар күүстээх. Бүгүн предполагаем молодец. Отон басыым көрөмүн диэхпинэн. Аска кинофестивальга көрдөрбүттэрэ бу кинини. Онон долгуйаммын аҥарыгар дылы көрбүтүм де. Тоҕо тахсан баралбытым олох долгуйаммын. Дьиэ. Киһи оннук долгуйар эбит дии. Долгуйар. Дьык-дьык. Уонна ти трейлери даҕаны көрдөххө киһи элбэҕи күүтэр бу киинэттэн. Уонна Дмитрий Давыдов киинэлэрэ барыта даҕаны уратылар, атын режиссердарга майгыннаспаттар уонна туспа суоллаах-иистээх режиссер буллаҕа дии. Уонна дьэ туох диэн ыйытыахпын баҕарабын, үтүөнү мөлтөх курдук ылынымаҥ диэн эттилэр дии. Итини хайдах өйдүөххэ сөбүй, Яна туох диэҥ этэй? Оттон ити киинэ хас биирдии киинэ бэйэтэ слоганнаах буолар дии. Ону биллэн турар үгүс толкуйтан тахсар. Бу киинэ ис хоһоонун биир этинэн тиэрдэр курдук гына. Онуттан биһи бу хүбэлэһэн бараммыт итинник слоганы талбыппыт. Онуттан эрдэттэн эппэппин, кинини көрө кэллэхтэринэ дьон бэйэлэрэ өйдөхтөр диэн биһи эрэнэбит. Онуттан ити слоган үтүөнү мөкү курдук ылыныма диэн биһи олохпут араас эйгэтигэр бардыгар сыһыннаах дигинэн. Оҕо уонна бу төрөппүт эрэ сыһыныгар буолбакка эрэ. Кырдьык интэриэһинэй дии. Биһиги хайаан даҕаны салгыы кэпсэтиэхпит бу киинэбит туһунан уонна билигин угуйукка барыахпыт иннинэ этиэхпин баҕарабын. Ол курдук пресс-показка биһиги икки киһиэхэ ыҥырыы сурук оонньотобут, ол курдук ыйытыыбыт диэн маннык буолар. Дмитрий Давыдов бу киинэ режиссера туох баар киинэлэрин барытын ханнык улууска устарый? Өссө төгүл хатылыыбын, Дмитрий Давыдов киинэлэрин ханнык улууска устарый? Бэйэҕит хоруйдаргытын аан ситимҥэ бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытыҥ. Бастакыннан сөптөөх хоруйу ыыппыт биһиги көрөөччүбүтүгэр бу пресс-показка сабыс-саҥа Чума диэн киинэҕэ билиэт бэлэхтиэхпит. Дьэ биһиги салгыы өссө кэпсэтиэхпит, билигин кылгас угуйукка барабыт. Эҕэрдэ буолуохтун хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр саҥа үүммүт күнүнэн. Бу сарсыарда биһиги устуудьуйабытыгар кэлэн олороллор Чума диэн Дмитрий Давыдов киинэтин саамай солбуллубат дьоно-сэргэтэ уонна бу киинэ туһунан биһиги бүгүн кэпсэтэбит. Ол курдук биһиэхэ кэлэн олороллор Яна Байгажаева, киинэ постпродакшн продюсера уонна Эрхан Слепцов Чума киинэ сүрүн оруолун толорооччу. Дьэ, тутатына бу трейлери көрдөххө маннык ыйытыы кэлэр. Киһи көрөөт даҕаны хааннаах-сииннээх оҕус киинэ курдук саныыр дьэ. Кырдьык оннук дуо? Отон ини эмиэ спойлердаабакка киһи кэпсиэн баҕарар дии. Ол гынан баран тута эттэхпинэ хааннаах-сииннээх оннук туох аһары кутталлаах киинэ буолбатах. Бу киинэбит киинэбитин 16 саастаах хаастартан ыла көрүөхтэн сөп диэн биһиги бу Россия культура министерствотын прокатный удостоверениетын тутан олоробут. Онон оттон мин санаабар бу киинэни төрөппүттэр обургу оҕолорун кытта 16-ларын толбут хаастаах оҕолорун кытта кэлэн көрүөхтэрин эмиэ сөп. Тоҕо диэтэххэ бу киинэ оттон ити маарын этин аһарбытым курдук төрөппүт оҕо уустук сыһыаннарын арыйар. Онон бу обургу оҕолордоох төрөппүттэр биһиги уол эрэ иитиитигэр буолбакка эрэ кыыс да оҕону иитиигэ итинник киинэҕэ көтөҕүллэр үгүс түгэннэри кытта көрсөбүт. Оннук буоллаҕа дьэ кырдьык. Дьэ, Эрхан, сүрүн оруолу толордуҥ бэйэҥ персонаһыҥ туһунан кэпсээ эрэ. Хайдах уолгунуй бу киинэҕэ? Бу киинэҕэ бастакынан мин олоҕuna 14 тастаах этим. Эп. Ол курдук Онто бэйэбин анньаҕа курдук буолар тахсан. Дьиэ. Тоҕо диэтэр, хас биирдии киһиэхэ подростковый период диэн барыта. Ол подросток саа барыларыгар олус диэн ыарахан. Ол ыарахан бириэмэн ону бэйэм чувствуйдаан, чувствуйдуур буоламмын ону наачы дөньөбүтүм боло. Ол персонаж мундан чувствуйдуубун билэбин хайдаҕын. Устуу кэмэ төһө үчүгэйдик ааспытай, тугу өйдөөн хаалбыккыный хаамай? Устуу кэмин, конечно же, отон базовый ырытаммыт чэй тугу эрэ кэпсэтэ олорон ол бириэмэлэр. Хараххар ол көстөн кэлэр бастакыннан. Онтон киинэҕэ уһуллар сүрдээх уустук буолуо дьэ. Эппиккэ диэри биир этиини эһиги сүүстэ да хатылыаххытын сөп буолуо дии бу режиссер иннигэр. Ону холобура туох эмит маннык дьэ уһуллубат эбиппин, айка ылайдым иҥин диэбит курдук санаалар кэлээччилэр да уһуллааччы. Кэлэн бу. Киһи аһара долгуйан хайыр биле. Биле хайыр биир например ыарахан баай сыана бар онно ол сыананы хас дубль оҥорбутуй ол сүүрбэ хас эрэ дубль оҥорбут ол олус диэн элбэх потому что уһун сыана ол ону дэлби дэлби хаалбытым олох маннык буола албытым долгуйа албытым онно улаана таһдьа тыынан кээлин диэбиттэрэ таһдьа тыынан кэлэҕин ыстаҥалаан кэлэҕин сүүрэхэлээн кэлэҕин дэлби хомуна түһэҕин оннук баар булааччы аха киһи аһары долгуйан Билигин бэлиэр 18 саастааххын, түөрт сыл ааста ол кэмнэртэн уонна бастакы курс буоллуҥ дии. Билигин ханна үөрэххэ киирдиҥ? Студенческий, театральный, Якики. Атак уон Ээ, уон сэтtelээхин дьэ. Бука диэн алыгын. Дьэ, уон сэттэлээх уол бастакы куурус уонна киинэ тыйаатыр эргэтин олох олоҕуҥ эргэ оҥоһуннааҥ дьэ. Дьэ, эн бу үһүс киинэҥ буолар дьэ. Уонна бу хас да киинэ өссө тахсаары турар диэн этиэххэ баҕарыллар. Хайдах барытын үспүйдүүгүнүй, хайдах барытын ситиһэҕиний? Үспүйдам. Оскуола үөрэнэр аҕын онтон бириэмэ бириэмэ мөлбөх буоло. Ото билин студент болбутум де. Студент болбутум кытта билин ото бириэмэ маҕайах курдук. Аны тэһитиэринин бартын үспүйдүрнин. Эйиэхэ ситиһини баҕарабыт Эрхан. Уонна бу киинэттэн даҕаны элбэх сүгүрүйээччи эн тулаҕар. баар буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдибит. Дьэ, Яна, өссө төгүл санатыахха хаһыс чыһылаттан ханна тиийэн көрүөххэ сөбүй бу киинэни? Бу киинэ балаҕан ыйын 19 күнүттэн биһи Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар тахсар. Онуттан бука баһааста бу толкуйдуур киинэни хөбүлүүр, авторскай киинэни хөбүлүүр дьон кэлэн көрүн, куттаныман оннук айылаах туохтааны тохтихаһы өлөрсүү, өһөрсүү, отон кыратык эр дьон быһаарсыылара баар иккардыларыгар да бу уол оҕону иитии аҥардас аҕалар хайдах бу араас ньыманан иитэллэр биирдэрэ һымнаҕас биирдэрэ кытаанах онуттан тэҥнээн көрүөххүт буоллаҕа дии хайалара хөптө ой хайата сыыһатын диэн бэҕэтигэр толкуйдааҥҥыт. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар бу түгэҥҥэ биһиги сонуннарга барабыт. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дьоҕус суодуналарга судаарыстыбаннай инспекция үлэһиттэрэ Өлүөнэ өрүскэ 202 түөлбэттэн Хатаска диэри сэрэтэр рейдэни ыыттылар. Уу аалынан айанныыр дьону көрсөн ууга сэрэхтээх буолун диэн эттилэр. Өссө инспектордар суудуна ыытааччыларыгар быыһыыр сэлиэччик баарын, төһө түргэнник айанныылларын бэрэбиэркэлээтилэр, быраабыланы тутуһалларын көрдүлэр. Рейдэ бүтүүтэ итэҕэс-быһаҕас көстүбэтэ, дьоҕус суудуна хаһаайыттара быраабыланнан айанныыллара чуолкайданна. Бүгүҥҥү күҥҥэ ГИМС инспектордара 300 административнай дьыала тэрийэн тураллар. Сүрүн сокуону кэһии биричиинэлэринэн буолаллар. Суднанан айаннааһын быраабылаларын кэһии, быыһыыр жилета суох айаннааһын уонна судоведическай докумена суох айаннааһын. Республикаҕа оттооһун түмүктэнэн эрэр. Быйылгы бигэргэтиллибит былаан 436 тыһыынча тоннаҕа тэҥнэһэр, мантан 390 тыһыынча тонна от оттонно. Маны тэҥэ 16 тыһыынча тонна сиилэ сугулунна уонна 4 тыһыынча тонна сенаж бэлэмнэннэ. Кыстыкка 1 тыһыынча 800 тонна туораахтаах культураны оҥорон таһаардылар. Бу уопсай былаантан 17 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Онтон мобильнай биригээдэлэр үлэлэрэ салҕанар, кинилэр барыта 23 тыһыынча 653 тонна оту оттоотулар. Былааннарын 100 бырыһыан Абый, Нам, Ньурба, Уус Алдан уонна Хаҥалас улуустара толордулар. Ону таһынан оҕуруот аһын хомуура салҕана турар, онно 4900 тоннаны хомуйдулар, хаһаайыстыбалар. Хортуопуйга 17 тыһыынча тонна, ол аата 24 бырыһыан. Туорахтаах культураны хомуур эмиэ хаҕылана турар, 1800 тоннаны хомуйдубут, ол аата 18 бырыһыан. Покровскай куоракка фольклору үөрэтээччи, учуонай Георгий Гермогенов эргис уруһуйдарын сыыппара ньыматынан быыстапкаҕа таһаардылар. Кини Хаҥалас улуустарын ытык бэлиэ сирдэрин туһунан кыраасканнан дьүһүйбүтэ, ону таһынан 1922 сылтан 1949 сылга диэри тыа сирин үлэһит дьонун, кырдьаҕастар мэтириэттэрин уруһуйдаабыта. Тэрийээччилэр Эргис быыстапкатын үөрүүлээхтик арыйан баран, бөдөҥ учуонай нэһилиэстибэтэ диэн ааттаах ырытыы буолла. Кэпсэтии, кэпсэтии тэрээһини Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Афанасий Владимиров иилээн-саҕалаан ыытта. Билигин манна Георгий Устинович аймахтара бииргэ үлэлэспит билэр дьонноро кэллилэр Горнайтан, Амматтан, Дьокуускайтан. Онон сүрдээх үчүгэй кэпсэтии таҕыста. Бу эргис удьуорун үөрэтии, кини уруһуйдарын тугу уруһуйдаабытын, кими уруһуйдаабытын, ханнык сирдэри уруһуйдаабытын үөрэтии үлэ бу билигин саҕаланыаҕа. Онно Хаҥалас улууһу бу уруһуйдарга олоҕуран альбом таһаарыахтаах. Бүлүү куоратыгар убайдыы балыс Захаровтар соцконтракт көмөтүнэн бэйэ дьыалатын икки сыллааҕыта тэриммиттэрэ. Манна кинилэр оҕо аймаҕы сэргэхситэр, оонньотор киини арыйан үлэлэтэллэр. Онуоха тир, батут, онтон да араас аттракциоҥҥа куорат оҕолоро ону сэргэ тыалартан да киирэн сайын устата оонньоон астынан тахсаллар. Онтон бу күннэргэ урбаанньыттар тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору кытта көрүстүлэр. Ыам ыйыгар Краснодар кыраайыттан кэлбит биир саастаах макаканы кытта билиһиннэрдилэр. Захаровтар инникитин өссө кэҥии сайдар баҕалаахтар бэлиэтээн эттэххэ, быйыл Бүлүү улууһугар соцконтракка 46 квота көрүллүбүтүттэн билиҥҥэтэ өҥөнү оҥорууга хүрбэкки үлэтэ суох хантараак түһэристэ. Маны тэҥэ кэтэх хаһаайыстыбаны сайыннарыыга, ынах сүөһүнү иитиигэ аҕыс киһи үбүнэн көмө ылла. Голограмма кэлбитэ. Оннуларына удивительный животный көрдөрдүлэр. Сир шарыгар элбэх папилла баар эбиттэр, биһи билбэтэйиппит, ол иһин биһи элбэх билии ыллыбыт кинилэртэн. Онтон һылтаан килэргэ баһыыбат эбит. Өссө кыччыабизэн хүлэтү макака диэни Валераны. Өссө күүтүөхпүт, куһаппытын көрүөхпүт, хайдах буолбутун. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Иккис төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи Току Фест сахалыы анимация бэстибээлэ. Алтынньы 11-ис, 12-ис күннэригэр Үлэ кыбаартала креативнай кластерга көрсүөхпүт. Сиһилии tokufest.ru сайтка билсиҥ! Күндү көрөөччүлэрбит, санатабын маарыын биһиги Чума диэн ааттаах Дмитрий Давыдов саҥа киинэтигэр икки билиэт оонньоппуппут уонна ыйытыыбыт маннык этэ. Дмитрий Давыдов бу киинэ режиссера туох баар киинэтин барытын ханнык улууска устарый? Сөптөөх хоруй Амма улууһа. Биһиэхэ аан бастакыннан Билайн абоненнаах 76-75 нүөмэрдээх Көрөөччүбүт Мария диэн ааттаах көрөөччүбүт бастакынан сөптөөх хоруйу ыытан, бу пресс-показка икки ыҥырыы суругу тутар. Итии сиҥэҕэрдэбитин тиэрдэбит саҥа киинэҕэ биир бастакыннан тиийэн көрөр киһи буоларгынан уонна хайаан даҕаны бу саҥа киинэҕэ сылдьыҥ, көрүҥ, сэргээҥ диэн өссө төгүл ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Онтон биһиги салгыы баран иһэбит бу түгэҥҥэ Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин туһунан кэпсэтии барыаҕа, тоҕо диэтэххэ балаҕан ыйын 13 14 күннэригэр Булгунньахтаахха Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин күнэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллаары турар. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии кэллэ Малдьаҕар Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Айталина Васильева. Үтүө сырдынан. Үтүө сардан. Бастатан туран эҕэрдэбин тиэрдэбин бастакы Малдьаҕар олохтоохторугар уонна бу Хаҥалас улууһун биир баай историялаах, элбэх дьонноох-сэргэлээх нэһилиэгэ буолар, айылҕата даҕаны сүрдээх кэрэ. Уонна бу нэһилиэк историятыттан саҕалыахха дии кэпсэтиибитин. Дьэ, хантан хааннааххытый, кимтэн кииннээххитий, хайдах бу бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэ тэриллибитэй? Үтүө сарда буолуохтун аҕайым иһирин олохтоохторо биһиэхэ бу Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэ диэн кып-кыгастык кэпсээн иһитиннэрдэххэ, Тыгын Дархан абаҕата Малдьаҕар оҕонньор Тойон Арыыга олохсуйан, улахан уола Кэлтээки Хабыйа бу Бастакы Малдьаҕары тэрийэр. Уопсайа кини биэс уоллаах, Онтугатына бүгүҥҥү күҥҥэ дылы биэс Малдьаҕар нэһилиэгэ баарбыт. Сайда чэчирии турабыт. Ол иннинэ бу Өлүөнэбит эбэбит кытылыгар сата уустара, хата норуота олохсуйан тимири уһааран олорбуттара. Ону бу биһиги эмиэ үөрэтэн, чинчийэн былырыыҥҥаттан тимир уһааран саҕалаатыбыт. Оннуттан 292 сыл анараа өттүтүгэр Якутскай, Иркутскай Ямщицкай тракт Өлүөнэ кытылынан ааһан биһиэхэ булгунньахтаах уонна Тойон Арыы дьаама олоххо киирэллэр. Онно үс дьиэ кэргэн кэлэннэр бу билигин бу үс сүүстэн тахха сыл бэйэбит бэйэбитин кытта кэккэ олороммут сайда чэчири олоробут. 1626 киһи олорор. Тойон Арыы уонна Булгунньахтаах икки сэлиэнньэлээхпит. Оскуолаҕа икки сүүстэн тахха оҕо үөрэнэр, онтон сыл ахсын оҕобут ахсаана элбии турар. Онон кэскилбит олус киэҥ. Наһаа үчүгэй. Уонна мин көрдөхпүнэ, олохтоох ыччаттар сүрдээх көхтөөхтөр диэн көрөбүн. Тоҕо диэтэххэ, бу баһылыктан аҕалаан олох барыта ыччаттар диэн булгунньахтаахха. Уонна бу хамсааһын хайдах барбытай, ыччакка болҕомто хаһыс сыллаахтан ууруллан киирэн барбытай булгунньахтаахха? Оттон этиэм этэ, биһи нэһилиэккэ ыччакка куруук болҕомто баар этэ. Тоҕо диэтэххинэ мин бэйэм нэһилиэкпэр төрөөбүтүм, оскуолабын бүтэрбитим, ол тухары хаһан даҕаны оттон болҕомто уурбатахтара диэн этэр кыах суох. Эн оскуолаҕа да үөрэн, студенныы да сылдьан куруук нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ эйигин ыҥыра турар, көмөлөһүөххэ, эппиэтинэс ылынарга ыҥыра, ыҥырар буоллаҕа дии. Онуттан билиҥҥи тэтимнээх олоххо биһиэхэ иһин биир сүрүн холобурбут аҕам хаастаах дьон буолар. Биһиэхэ биһинтэн тахха быраһыан иһин биир аҕам хаастаах дьон олорор тыа сиригэр. Ол да буоллар кинилэр бэйэлэрин ис туруктара, хамсаныылара, сүүрүүлэрэ, көтүүлэрэ биһиэхэ көмөлөһөллөрө олох эдэркээн оҕолор курдуктар. Бу хотурутааҕыта эрэ муостабытын бары түмсэннэр субботниктаан, кырааскалаан чөлүгэр түһэрдилэр. Тыый, наһаа үчүгэй дии. Дьэ, бу буолаары турар тэрээһин мин көрдөхпүнэ биһиги өбүгэбит ситимин салҕааһын курдук сыаналыахха сөп дии. Тоҕо диэтэххэ, ити этин аастыҥ сата уустарын удьуордара бу тимир уһаарар дьон-сэргэ олорон ааспыттара диэн бу Малдьаҕар нэһилиэгин күнүгэр тимири уһаара сылдьаллар эбит. Дьэ ити туһунан сиһилии кэпсиэххэ эрэ. Биһиги оттон бу сата Хата нэһилиэгэ диэн һэп бастакытыттан онтон буоллаҕына бу биэһин үс сыллаахха Хата нэһилиэгэ, Тойон Арыы, Малдьаҕар нэһилиэгэ бары холбоһоннор бастакы Малдьаҕар диэн ааты ылаллар. Ону бу Хата нэһилиэгэ диэн хантан кэлбитэй, тоҕо Хата диэн ааттаммытай диэн толкуйга түһэн чинчийии үлэтин саҕалаабыппыт. Ол сылдьан бу Ньурбаттан Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгин кытта олохтоохторун, уустарын кытта үлэлэһэммит, бэйэбит Хаҥаласпыт уустарын кытта үлэлэһэн Буотаматтан, бу Буотама эмиэ биһиги территориябыт иһигэр киирэр, онно биһиги дьоммут туох ылаллар эбит, бу тимир рудатын аҕаланнар, онно бу бүгүн эмиэ бу сарсыарда биһиги уустарбыт Буотамаҕа бардылар. Онно бэйэтэ хайа баар, онтон тимир урудаатын хомуйа бардылар. Икки күҥҥэ бараллар, уонна 13-үскэ киэһэ кэлэн бараннар дьэ чохторун, мастарын оттон, былырыын үчүгэй баайы оһох туппуттара. Дьэ оннуттан 14-үс чыһылаҕа киэһээҥҥи 8 чааска диэн былаанныыбыт. Барыта тэҥҥэ бардаҕына 8 чааска дьэ тимирбит төрөөһүнүн көрүөхтээхпит. Дьэ, уонна ол халтай тимир буолар дуо эбэтэр туох эмит оҥоһуу буолан тахсар дуу? Оттон бу тоҕо дии тимир төрөөһүнэ диэтибиний диэ. Маннык уолаттар үчүгэй баайдык көрдөрөллөр. Хайдах гынан били хас биирдии хаапылата оһох иһигэр биир сиргэ мустар. Дьэ ол биир сиргэ мустубутун кэннэ былырын 10 киилэни таһаарбыппыт. Быйыл хас буолара биллибэт. Онуттан ол тоҕо тардан баран бэйэтэ хахтаах, араас ол-бу кир-хах, буор бөҕөтө ыһыстыбыт буолар. Дьэ ону үнтү күүскэ хаайталаан үчүгэй баҕайы көстүү. Ону барытын билигин кэпсээтэххэ киһи тылынан хатаан тириэрдибэт, биирдэ кэлэн көрүөххэ наада. Көрүөххэ наада. Ото бу нэһилиэкпит күнэ биһиэхэ сүрүн сыаллардаах. Муус устар хүрбэһэттэ күнүгэр нэһилиэкпит дьоно буоламмыт бары түмсүбүппүт уонна хайаан даҕаны бу гимн ылынныбыт нэһилиэк күнэ баар буолуохтаах диэн. Онон балаҕан ыйын үһүс баскыһыанньатын талан бараммыт дьэ бу бастатан туран историябытын чинчийэбит, иккиһинэн продукциябытын уонна үтүө дьоммут аатын ааттатабыт. Уонна үсүһүнэн биһиэхэ туризм хайдарынан сибээстээн дьон кэлиитигэр барыытыгар событийнай мероприятие тэрийэбит диэн уонна төрдүһүнэн чөл олоҕу тутуһуу. Онон сибээстээн бу маассабай сүүрүүлэр да буолаллар, пешай турдар буолан бүттүлэр, араас өҥөлөр бара тураллар. Былырыын булгунньахтаахтар Саха сирин соһутан тураҕыт. Саамай улахан хортуосканы хостооҥҥут. Дьэ, быйыл хортуоска үүнүүтэ хайдаҕый уонна бу тэрээһиҥҥэ эмиэ хортуоска хостооһуна баар эбит дии. Кыратык көннөрүм хортуоска хостооһуна буолбакка улахан баҕайы сковородкаҕа 70 киилэ хортуоска жарыйдыыбыт. Былырыын буллаҕына 170 киһи мустан 70 киилэ хортуоскуну улахан сковородка жарыйдаан булгунньахтаах хортуоскутун билигин Саха сиригэр билэннэр бу ыһылга холобур Муус Хайа рестораны кытта соглашение түһэрсэн эрэбит. Бу Муус Хайаҕа биһиэхэ бэйэбит биһи хортуоскубута хортуоскубутуттан араас бүлүүдэлэр астаныахтаахтар диэн. Оннук гынан былырыын ол рекорд түмүгүнэн 800 тыһыынчаҕа дьонум хортуоскутун батарбыппыт, нэһилиэгим дьонун киэнин уонна постоянный клиеннэнэн дьон биһирэбилин ылбыппыт. Онтон быйыл биэс киһилээх биэс хамаанда бэйэтэ кэлэн баҕалаах дьон кыттыан сөп. Түргэнник, ыраастык уонна хаачыстыбаннайдык бүтэрбит хамаанда кырбаан сууйан, кини буллаҕына Хассыныгар же Ленские столбы круизка биһи лодочниктарбыттан бириис сүүйэр. Наһаа үчүгэй дии. Уонна бу тэрээһиннэргэ киирбит үп-харчы барыта анал байыаннай дьайыыга ыытыллар эбит. Оннук тоҕо диэтэххин оттон билигин биһиги ыарахан кэмҥэ олоробут. Онон хаһан баҕар ханнык баар ситуацияҕа бу уолаттарбытыгар хайдах эрэ гынан көмөлөспүт киһи диэн тугу биһиги олох мүччү туппаппыт. Онон сибээстээн бу бэйэбит олохтоохторбут кэлэннэр араас маастар-кылаастары ыыталлар. Ол киирбэх харчыта барыта үбүлээһиҥҥэ барар, түөлбэм олохтоохторо, нэһилиэгим олохтоохторо бары түмсэннэр дьаарбаҥка тэрийэллэр, лотереяҕа, аукциоҥҥа бириис бөҕөтүн аҕаллылар. Оннуттан ол хортуоскабытын былырыын босхо жарийдаан ынырык минньигэс этэ. Ону тарҕаппыт буоллахпытына быйыл буоллаҕына, грубо говоря, биэһин соковайга ол иһитин атыылаһан бараннар босхо ылаллар. Ити курдук барыта саха эстрадатын артыыстара кэлиэхтэрэ, ол онтугабыт эмиэ билиэттээх баара уоҕа үс мөһө колковой, ол иһин били барыта хаччыга олохсуйан үтүө дьыалаҕа барыахтаах диэн сыаллаах уруктаах олоробут. Онон бастакы Малдьаҕартан төрүттээх биһиги Сахабыт сирин олохтоохторун хайаан даҕаны дойдубутугар тиийэн бу кэрэ-бэлиэ күнү бииргэ көрсүҥ диэн биһиги ыҥырыа этибит. Онтон маннык ыйытыы баар. Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин булгунньахтаах инникитин эн хайдах көрөҕүнүй? Дьэ, бу вопрос бүгүҥҥү күҥҥэ то миэхэ ыарахан соҕус диэххэ сөп. То мин көрүүм диэн барыта үчүгэй өттүнэн үөрэн-көтөн дьоммут биһиэнэ олус активнайдар, инициативнайдар, эппиэтинэстээхтэр. Онон биһинникибит хайдах даҕаны куһаҕан буолуон буолара хатаммат. Ону ити туохха ыйыппыккын өйдүүбүн. Бу биһи балаҕан ыйын 13 күнүгэр стратегическай сессия тэрийэн эрэбит. Бастакы чааһа бу мин дьоммун долгуйар боппуруоска хоруйдуур араас экспертары кытта кыттыһык таах кэпсэтии буолуоҕа. Онтон иккис чааһыгар долгосрочный план развития диэн бу 2030 сылга дылы биһиги бэйэбит хайдах хамсанаммыт, ханнык хэптээх хардыылары оҥороммут сыалбытын ситиһэбитий диэн былаан оҥостуохтаахпыт. Онно нэһилиэгим дьоно бары кыттыыны ылыахтаахтар. Оннуттан барыта этэҥҥэ хатаныа диэн оттон бигэ эрэллээхпин. Норуот санаата инники күөҥҥэ буолуохтаах мин санаабар. Уонна бу малдьаҕар, бастакы малдьаҕардар, булгунньахтаахтар сүрдээх бэйэҕит санааҕытын олоххо киллэрэр күүстээххит диэн биһиги Саха сирин олохтоохторо сыаналыыбыт, сүрдээх киэн туттабыт уонна эһиэхэ үчүгэйи баҕарабыт. Уонна бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан биир дойдулаахтаргар тугу баҕарыаҥ этэй? Мин бу бастакы Малдьаҕартан, Хаҥаластан, Хаха Һириттэн билигин дьиэҕитигэр олорор бар дьоммутугар баҕарыам этэ барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу, тапталы, өйөһүүнү, өйдөһүүнү, оннуттан хаһан баҕар, ханнык баҕар түбэлтэҕэ бэйэ-бэйэҕэ сыһыаммытынан бэйэ-бэйэни харыстыахха, көмө уонна күүстээх дьон буолуоххарын. Барыгытын Балаҕан ыйын 14 күнүгэр Булгунньахтаахха күүтэбит. Айталина Ивановна бүгүн сарсыарда кэлэн санааҕын сайа эппиккэр, бу буолаары турар тэрээһин туһунан бэйэҥ нэһилиэгиҥ историятын, билиҥҥи олоҕун-дьаһаҕын туһунан сиһилии сырдаппыккар улахан махталбын тиэрдэбин. Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэ өрүү сайдыы суолунан эрэллээхтик иннин диэки кимэн киирэн истин. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон көмүс күһүн хас биирдии киһиэхэ араас санааны этэр буолуохтаах. Сорохторго кэрэ курус, сорохторго сырдык үөрүү. Онтон эһиэхэ хайдаҕый? Көмүс күһүн барахсан кырдьык ураты кэрэ эйгэлээх. Туох баар ойуурдарбыт, тыаларбыт, алардарбыт көмүс таҥаһы кэтэннэр маннык курдук киэркэйэн тураллара хайа баҕар киһини үөрдэр, хараҕын сыннатар буолуохтаахтар. Онно аналлаах биир наһаа үчүгэй ырыа баар. Бу кырдьык сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ биһиги айылҕабыт муҥутаан да тупсар. Ол курдук норуот тапталлаах ырыаһыта Виктор Иванов Сиэйэ уола толоруутугар «Сибирдэх түһүөҕүн иннинэ» диэн ааттаах ырыаннан биһиги бүгүҥҥү күһүҥҥү сарсыардабытын көрсүөххэйиҥ уонна сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриибитин түмүктүөххэйиҥ диэн ыҥырыылаахпын. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги биэриибитин түмүктүүбүт, бииргэ буолбуккутугар, саҥа күнү биһигинниин көрсүбүккүтүгэр улахан махтал буолуохтун күҥҥү көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах буоллун, ситиһиилээх чэппиэр күнү баҕарабын. Бука барыгытыгар өссө түгүл үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы баҕар хаалабыт. Көсүөхэ диэри. Ахтыбыт санаабар тыа иһэ Арыллан хандаран иһэрэ Аттыбар мин аргыс доҕорум Истиҥник дьоллоно үөрэрэ Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ Айылҕа муҥутан да тупса Тапталга билиниэн иннинэ Симиттери үрэх тиийэ Олоххо сааһырбыт дьон ордук Бу түгэн күндүтүн өйдүүллэр Сэбирдэх да түспэт чуумпутун Ол иһин сүрэххэ бигиллэр Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ Айылҕаҥ муҥутан да тупсар Тапталга билиниэн иннинэ Химиттэри үрэх тиийэр Хараҕым манньытар эгэлгэ Өҥүнэн